Шупашкар хула ҫыннисемпе усламҫӑсем ҫӗр пайлаҫҫӗ. Пӗрисем хуҫа ирӗкӗпе усӑ курса нумай хваттерлӗ ҫурт купаласа тупӑш тӑвас ӗмӗтлӗ. Теприсем ҫур ӗмӗр пурӑннӑ йӗркене упраса хӑварас тӗллевлӗ. Хумханакан шыв айӗнчи чулсене Мальвина Петрова корреспондент шырарӗ. Ешӗл кӑтрине ҫил ҫинче тирпейлӗн туракан хурӑнсем ҫак таранччен 85-мӗш ача пахчине тата 27-мӗш шкула ҫӳрекен ачасене ӑсатнӑ, кӗтсе илнӗ. Хӑйсен ӗмӗрӗнче теме те, такама та курнӑ вӗсем. Анчах та 2007-мӗш ҫултанпа хӑйсене тӑрантаракан ҫӗре хула администраци сутса янӑ. Ҫӗнӗ хуҫа, Гейзер фирма, йӑрӑс пӳллӗ пикесен тенкисене тиркенӗ, чӑштӑртатаканнисене суйланӑ. Собираются построить девятиэтажный дом. Ҫакӑнта шкул теплици пулнӑ вырӑнта халӗ 9 хутлӑ ҫурт хӑпартма шутланӑ. Кунта пурӑнакансем пурте хирӗҫ. Кунпа килӗшменнине ӗнентерсе 800 ытла ҫын алӑ пуснӑ. Ҫуртсенче инвалидсем пулнине кура мар тротуарсене ватасшӑн, картасем лартасшӑн. Проект тӑрӑх кунта 1968-мӗш ҫултанпа тӑракан 5 хутлӑ ҫуртсем ҫине 9 хутли, вӗршӗнни мӑнкӑмӑллӑн пӑхса тӑмалла. Ун йӗри-тавра хурӑн кати вырӑнне тӗтӗм мӑкӑрлантаракан тимӗр урхамахсем валли лапам тумалла. Кривов, Павлов урамӗсемпе Московский, Гузовский проспекчӗсен хӳттинчи пӗчӗк лаптӑка кукӑль пек вакланипе кӑмӑлсӑр юлнӑ ҫынсем хула администрацине ҫыру ҫырса йӑлӑхнӑ. Эльгера, Маты Залка, проспект Ленина, Пролетарская, Сельская. Теплица вырӑнне нимле те пӳрт тума май ҫук. Ҫак теплицӑра ачасем, ман ачасем чечексем лартнӑ, овощисем ҫитӗнтернӗ. Кунта специальный йӑрансем тӑватчӗҫ. Кашни класӑн хӑйӗн йӑран пулнӑ. И ҫав йӑрансене пӑхса тӑнӑ. Эп ман хӗрача ҫакӑнта мӗн чухлӗ ӗҫленӗ ҫак мӗнте, ҫак садра. А халь ҫак пӗтӗм площаде ӗнтӗ, пӗтӗм мӗнне шкулне туртса илсе ҫурт тӑвасшӑн. Мӗнле япала вара вӑл? Ҫуртне тума пуҫласан та пӗтӗм халӑх тухать. Усламҫӑсемпе калаҫса талайман, тӑвӑнса ҫитнӗ халӑх шухӑшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ асӑрхамасӑр юлман. Министрсемпе ирттернӗ канашлура ку ыйтӑва Михаил Игнатьев татса пама хушу тунӑ. Йӗрке хуралҫисем те тӗрӗслев йӗркелесе саккун хушнине пурнӑҫлама авӑрланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.